Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar Komrat kasabasının municipal sport okulun trenerleri, bu Evgeniy Nedälko. Zaman hayır olsun sizä, Evgeniy. Zaman hayır olsun. Çok saa olun, katılêrsınız büünkü bizim kolvermemizä. Hem dä Mihail Karaseni. Zaman hayır olsun sizä dä, Mihail. Zaman hayır olsun. Çok saa olun, kablettiniz bizim teklifimizi, geldiniz büün, katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär hem dä musaafirlär, nicä bileriz, geçän dinnenmä günnerindä Gagauziyanın baş kasabasında, Komratta, serbest güreşmedä yarışmaklar geçtilär Komrat kasabasının kubası için. Bu toplantıda bizim televizion grupamız da bulundu. İlktän teklif ederim, siiredelim süjeti, nasıl bu toplantı geçti Komrat kasabasında, ondan sora ilerledecez konumuzu. Tamam. Halklar arası sport yarışması Gagauziyada fevralin 24-ündä geçti. Toplayıp bir erä türlü devletlerin serbest güreşçilerini, nışannadı Komradın municipal sport okul başı Gavril Tulba. В этом году приехали команды с других республик. Это команда Турции, команда Македонии. Bu yıl başka devletlerdän dä takımnar geldilär: Türkiya, Makedoniya, Bulgariya, Rumıniya, Ukraina devletlerindän. Gagauziyadan sekiz komanda vardı. Bölä yarışmaklar uşaklarımıza stimul vererlär gelecektä Gagauziyanın adını temsil etmää. Соревнования, потому что они дают огромный стимул для наших детей, чтобы они занимались в дальнейшем в спорте и чтобы прославлять нашу Гагаузию на международных соревнованиях. Yarışmakların geçirilmesi sport ilerlemesinä büük yardım vererlär. Burada uşakların olêr kolaylıkları iş çıkışlarını göstermää, sayêr Komrat primarı Sergey Anastasov. Büünkü gün bizdä var açık kampionatımız güreştä. Yurt dışından var bizdä altı devlettän geldi bizim sportçular, hem dä Moldovadan da var 20 ekip barabar. Hepsi toptan 20 ekip var bizdä büünkü gün. Onun için dä uluslar arasında oldu bizim büünkü gün bu kampionatımız. Açık kup Komradın. Hepsi için biz sers sölemää, hepsinä saa olsunnar, ani katıldılar bizim bu gözäl bir bayramımıza, ve ona deerim bayram. Şindi yılda biz yapêrız bölä bayramnar, diişik-diişik başka da sportlardan birkaç kerä. Olêr futbolda, voleybol, başka da sportta da. Ani onun için dä hepsinä isteerim sölemää saa olsun. Uşakların yannarında büün trenerlär dä bulundular. Avem de lucru. Var çok işimiz, ama başarılarımıza inanêrız. Hepsi çekiler uşakların işlemää istemesindän. Güreş üüsek uurda geçti. Kimsä ensedi, kimsä yannışlıkları esaba alıp eni başarılara gidecek. Bän ilk güreştä ensedim. İki yıl güreşlän zanaatlanêrım. Pek kaavi güreşçiylän düüştüm da taratım. Neetlendim ensemää, ama başaramadım. Gelän sıraya yannışlıklarımı esaba alacam. Și o să încerc să iau locul întâi, să arăt la antrenor că pot mai mult. Güreş çıkışlarına görä ilk erä Komradın municipal sport şkolası çıktı, ikincidä Leova kasabasının güreşçileri, üçüncü erä Çimişliya kasabasının takımı çıktı. Güreşmäk sport çeşitin vatanı Lankaşir, Angliya devleti sayılêr. Peydalandı o grek-rim yarışmaklarından biraz taa sora da ayırıldı ondan taa sert priyomnarınnan. Biraz taa sora güreşmeyi Amerikaya getirdilär, neredä o çeketti iki bölümdä, güreşmäk hem dä serbest güreşmäk uurlarında geliştirilmää. 1921-ci yılda Halklararası sevän güreşmedä federaţiyası kuruldu. 1928-ci yılda Parijdä Evropanın ilk çempionatı geçirildi. Da hep o yıl kararlandı, ani kilo kategoriyasında devleti var nasıl tanıttırsın sade bir pay alan. 1951-ci yılda sa kuruldu Halklararası toplumu stillerin federaţiyası FILA. O çekeder dünneyin çempionatlarını geçirmää. Da te bölä bu sport çeşidi bizim devletimizä etişti. Maasuz Gagauziyada, angısı pek islää çıkışları gösterdi hem dä gösterer büünkü günnerdä. Evgeniy, annatsanız, nicä sizin sportçular gösterdilär kendilerini geçän yarışmaklarda Komrat Kuboku için? Zaman hayır olsun genä, isteerim sölemää. Geçän turnuvada Bizim çocuklar 15 kişi pay aldılar. Katıldılar bu yarışlara. Onnarın arasından altı kişi çıktı yarı finala. Altı kişi güreşti finalda. Angısı üç kişi aldı birinci er, üç ikinci er aldı. Hem dä taa da üçüncü erlerimiz var. Bundan sora biz attık sayı, kimdä taa çok medalyon var. Da bizim komandamız aldı birinci er. Bu kubok durêr önümüzdä. Ani verä bilmää, ani biz birinci eri aldık. İkinci eri aldı komanda Lyovadan. Üçüncü dä eri aldı komanda Çimişliyädän. Bu turnuvada bizä ikinci kerä yapêrız. Geçän yılda biz aldık birinci eri. Ha, geçän yıl, isteerim sölemää, ani vardı 90 sporcumuz geldi, katıldı bu yarışlara. Bu yılda ölä oldu, ani birazcık genişlettik bizim bu yarışları. Vardı 180, 190 yarışçı. Geldi, çok ülkelerdän geldilär. Başka da geldilär ülkelerdän. Türkiyedän geldilär, Makedoniyadan iki kulüp geldi. Hem dä bizim Moldova sporcularımız geldi. Çimişliya, Kişinöv, Lyova, gagauz ülkelerdän Beşgöz, Çadır. В общем, isteerim sölemää, neredä güreşçilär vardı, bütün ülkedän geldilär. Şindi çok sevindi çocuklar. Çok gözäl baaşış vardı. Birinci erdä, ikinci erdä. Kim ani aldı er, kim ani katıldı yarışlara, çok kaldılar, şen kaldılar bu yarışlardan sora. Sanêrım, ani öbür yıla da birazcık taa olacek, taa büük. Olacek diil sade gençlär için, ama biraz büük tä sporcular için olacek yarışlar. Hepsi çekiler sizdän hem dä Gagauziyanın sport bakannıından, bän sanêrım, ani Allahın yardımınnan bu güreşmeklär dä geçeceklär. Ama, Evgeniy, siz taa ileri sölediniz, ani birinci eri kazandınız bu yıl, hem dä birinci eri kazandınız bıldır da. Bıldır da. Elbetki, bravo, nicä herzaman üüsek uurda gösterersiniz, söleyecez, bu sport çeşidindä bilgileri, çünkü çok yıllar zanaatlanêrsınız. Sanêrım, ani çoyu bilgileri, angılarını siz bilersiniz hem dä angılarını verersiniz büünkü günnär bizim genç olannara, onnar taa da üüsek uura kaldıraceklar serbest güreşmeyi. Serbest güreşmedä düüş üç sıra ikişär minut uzanêr, 30 sekundluk aralıklan. Herbir güreşmenin bitkisindä maasuz enseyici haberlener. Sportçu, angısı iki düüşü taradı, haberlener nicä güreşin enseyicisi. Erdim taramak verilärsä dä iki güreştän sora, ozaman üçüncü düüş geçirilmeer. Tuşe birdän güreşi durgudêr, bakmadan ona, ani angı düüşün vakıdında bulunêr. Evgeniy, nicä bilersiniz, pay aldınız Olimpik oyunnarında. Söleseniz, etişmää deyni üüsek uurlara sportta ne lääzım? Var mı maasuz uzmannar, trenerlär büün bizdä Gagauziyada? Var, biz раз oraya etiştik, ölä bir üüsek uura, o kimin hatırın için olêr. Benim vardı bir trenerim, angısı sölärdi bana, trenerdän 1% var onun faydası, öbür proţentlär sporcudan зависит eder. Çekiler. Ölä çekiler. Bölä o üüsek uura etişmää lääzım çok çalışmaa. Çok çalışmaa, başka ülkelerä gezmää, antrenament yapmaa, trenirovka. Sabaalän lääzım kalkmaa erken, yatmaa erken, rejim olsun lääzım. Hem dä dooru imäk lääzım. Ani bölä üüsek uurlara etişmää deyni. Dooru yaşamayı da kurmaa lääzım. Ölä sän bunnan lääzım yaşayasın, bu aklında olsun. Bu yattın, sabaalän kalktın, yattın, ölä o hep aklında lääzım olsun. Ani küçüktän lääzım koymaa kendinä hem büük цель. Niyeti. Hem büük niyetini koymaa, hem büük niyetini küçüktän. Ani sän ona Gidersin gün-gündän. Bendä küçükkän vardı bir niyetim, biz taa edinci klastaydık, bizä sordular, sizdä ne olsun niyetiniz var bu sportlan zanaatlanmaa? Söleyin siz, söleyin. Biz hepsimiz birär-birär sölärdik. Birisi, bän isteerim olmaa çempion Moldovayı, bän isteerim taaramaa. Bän isteerim taaramaa Avropayı. Öbürü deer, bän isteerim taaramaa dünneyi. Bana sordular, bän deerim, bän isteerim katılmaa Olimpik oyunnarına. Ama inä dä bu azdı bana, bencä. Bän lääzım söleyim, ani bän isteerim olmaa birinci orada, Olimpik oyunnarda. A bän dedim, bän isteerim katılmaa oraya sadecä. Bän katıldım. Nicä ruslar deerlär, мысли материализуются. Biz belli te o fikiri, angısını siz ozaman düşündünüz, aslıya çıktı. O bana geldi içimä. A siz ne zaman geldiniz, söleseniz, serbest güreşmeyä? Всем здравствуйте, я буду на русском говорить. Мы тоже начали с детства заниматься и по сей день занимаемся своим любимым делом и стараемся наш опыт передать нашим детям, ученикам, нашему родному краю, чтобы они дальше прославляли нашу Гагаузию. Mihail, kaç sıra sizä uydu iki düüşü taaramaa, neredä sizi haberledilär nicä güreşin enseyicisini? Ну, в борьбе у нас, да, два периода проходят по 2 минуты. После двух схваток, когда спортсмен уже разогрет, начинается самое интересное. Обычно идут борьба за выход в финал и финал. Обычно это самые такие интересные схватки, где ребята показывают высшее своё мастерство, свой мастер-класс. Поэтому чем дальше мы заходим по нашей турнирной сетке, тем далее интереснее нам всем смотреть, переживать, болеть. Söleseniz, ne soy eri sizin yaşamanızda serbest güreşmesi kaplêêr? Ne için maasuz bu sport çeşidini ayırdınız, ama diil bir başka, söleyecez? Мы занимались этим любимым делом с детства. Все мы знаем, что в Гагаузии у нас борьба это является спорт номер один. У нас в каждом селе, в каждом маленьком селе есть секция вольной борьбы. У нас работают хорошие специализированные тренера, которые дети показывают хороший результат на чемпионатах Европы и мира. У нас каждый год есть медали с Европы, с мира, с чемпионата Молдовы. Поэтому для нас с детства привито, что спорт у нас живёт в нас. Ne soy eri sizin yaşamanızda kaplêêr, söleseniz, Evgeniy, bu sport, söleyecez, serbest güreşmäk, neçinki bileriz, ani taa bir sıra tekrarlayacam, ani çok yıllar şindi zanaatlanêrsınız maasuz bu sportlan. Kendi yaşamanızı bu sportsuz görersiniz mi ileri dooru? Söleyecäm kısadan. Bu sport benim yaşamam. Bu sport katlêêr beni, benim aylemi katlêêr, benim uşaklarımı, karımı. Ani bän neredä gitsäm, onnar beni поддерживают. Bän kendi büük çocuumu alêrım yanıma her sıra. O bennän geler, bennän benim işimä, trenirovkalara. 5 yaşında, ama уже o yapêr iki trenirovka, hem küçüklärlän, hem dä büüklärlän. Kaçınêr bennän. O da yaşêêr уже bu sportlan yaşêêr, bu görer режим дня. Rusça söleyecäm. Küçüktän taa üüredersiniz onu. O da bilmeer уже. Biz sabaa kalkêrız, papa, ne zaman gidecez trenirovkaya? Bän isteerim çocuklarlan buluşmaa, kaçınmaa isteerim onnarlan. Bän pek bunu beenerim. Var insan, bän bilmeerim, beni çok erlerä çaarêrlar başka da ülkelär çalışmaa sportlan. Ama ölä kolay yakışmêêr brakmaa bu çocuklar, bän уже çalışêrım 4-5 yıl. Onnar geldilär, yapardılar el-ele, ne olsa, hareketlär. Ama şindi onnar уже Balkan oyunnarında var bendä, bizdä iki çempion. Geçän yıl var çempionnar Balkan, biz Türkiyeyä gittik. Bu yıl da Balkan oyunnarında var çempionnar, biz dä Greţiyaya gittik. Ani onnar уже göstererlär, ani var nicä taa büük uurlara etişsinnär. Onnara yakışmêêr bölä brakmaa, gitmää başka erlerä, neredä var taa büük pay almaa var nicä. Onun için isteerim sölemää, ani isteerim, bizim çocuklar, benim ne var içimdä, ne bän üürendim, onnara bunu vermää hep. Biz Mihail Georgiçlän pek востребованныйız. İsteeriz onnardan dooru ona akıl vereriz hepsinä, çocuklara. Hem disţiplin tarafından, hem sport tarafından. Mihail, isteerim sölemää, ani bitirdi çok sport okulunu Moskvada, sport okulunu, ani orada ii işlerä üürendi, biler işini. Bän dä praktik olarak gördüm. Biz pek ölä ii uyêrız biri-birimizä. Ani uşakları da kaldırmaa üüsek uura. Diil sade sport tarafından, ama insan tarafından. Bir büük insan geçtim, er koyêrlar bana, ona bir здрасте versin. Bu terbiye etmäk sayılêr. Bölä işleri, ani göstermää. Ne bizä üürettilär, biz dä onnara üürederiz. Bravo, bravo, Evgeniy, söleyecäm bunun için, ama siz şindi annattınız sade kendi ilk oolunuz için, angısı sizin izlerinizdän gider, ama nicä bileriz, büün, fevralin 27-sindä, sizin ikinci oolunuz da tamannêêr 1 yaşını. 1 yaşını. Elbetki, Bütündünnä Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın adından baaşlêêrız, ko Allah versin mutluluk dünnedä, kaavi saalık sizä, anaya, bobaya, uşaa, da ko sadecä kendi ii başarılarınnan onnar sevindirsinnär sizi kendi yaşamalarında. Ama söleseniz, ikinci oolunuzu terbiye edeceniz mi bu sportu büüyünnän bıraşık? Bän onnara saa olun за поздравление. Benim çocuum ikinci adı Avraam, ilkinin adı Adam. Adamın çok dostlarım uje bilerlär. O hepsindän çok bilerlär dä, onu beenerlär dä. Şu herdä çok hareketli. Hepsi onunnan görüşmää, o uje çok priyom da biler. İkincisi dä, bän sanêrım, nicä o isteyecek, Avraam, ölä dä olacek. İstärsä güreşecek, istämärsä güreşmeyecek, başka erä gidecek. Yani, ölä nicä, beki doktor olacek, beki gidecek teatrda çalışacek. Neyä uyguncuk olacek. Bendä ölä uydu, ani bana bu uydu. Bän çekettim muzıkaylan, benim bobam muzıkanttı. Sora geçtim başka zanaata. İnä dä ilerleyim, naşey ani bana uydu. Onnarı da istämeerim zordan. Havezi var mı? Yapsın. Çünkü çok geçirdim sakatlık. O bu güreş, travma işi olêr. İnsan düz yolda gider dä sakatlanêr. Sportta o taa da yakşı olsun bölä işlär. Pek dä istämeerim gitsin bu cesur sporta. Pek istärsä gidecek. Ama adam kendisi mi istedi, çekildi bu süreci serbest güreşmeyä? Siz sölediniz ikinci için, ani Avraam neredä istärsä dä. Ama adam kendi mi istedi? Avraam geler, bennän geler trenirovkaya, o durmêêr orada hiç. Hiç durmêêr. O alêr naşey, çevirer orada. Kiminnänsä kaçınêr. Bän uje tutêrım onu elindän, o deerim, dinnän biraz, dur. Deerim, bän isteerim taa kaçınmaa. İkiniz dä çok yıllar serbest güreşmeylän zanaatlanêrsınız, paalı musaafirlär, nicä siz, Mihail, siz dä, Evgeniy. Annatsanız bu sport çeşitin ii taraflarını hem dä başka tarafları için. Mihail, buyurunuz. Да, борьба — это такой вид спорта, где в первую очередь человек должен обладать умом. Он должен быть и быстрый, и ловкий, и сильный, техничный. То есть просто иметь какие-то определённые качества и быть хорошим борцом у тебя не получится. Поэтому борьба, она закаляет характер, закаляет дух. В жизни каждого человека присутствует борьба. Неважно, с чем он занимается, всё равно у него есть какой-то выбор, где ему приходится выбирать одно или другое. Понятно, что плохие стороны — это бывают у человека и тяжёлые моменты, травма на полгода, на год потерялся, но не сдаёмся, тренируемся и идём только вперёд. Evgeniy, ne ekleyeceniz buraya? Annatsanız bu sportun ii tarafları için hem dä başka tarafları için. Te Mihail için dä annattı. Siz ne var nasıl söleyäsiniz? Da, bän ancak sadecä bu işä taa bir şey baalayım. Ani sport в целом, bütündän bizi çok işlerä üüreder, bizi çok kişilerlän danıştırêr. Başka ülkelerdän dä, sport o bir kısa, profesional sport o bir kısa ömür. Özä alınca bir 20 yıla olsun. Ölä. Ama sora sport biter, ama kalêr başka işlär, kalêr kimnän sän güreşmişsin bir 10 yıl geeri, danışmışsın, lafetmişsin, nasıl sora ileri dooru yaşamak devam eder, sport olmêêr. Bir biznes mi açmışsın, bir okul açmışsın. Bakêrsın, o da hep ondan işlän zanaatlanêr. Bir telefon açmışsın, sorêrsın, nicä ileri dooru, nasıl, nicä burada yaptın, bir sovet. Çocuklarlan şindi biz, bän çalışêrım antrenör, bän şindi al bütün dünnedan, любой dünneyä alayım, bän telefonu açayım, beni karşılayaceklar. Любой erä gideyim şindi. Deyecäm, benim var sportçularım, biz sizä yarışlara gitmää. Bizi karşılayaceklar. Ani sport o verer bizä çok dostluk, birlik. Bu var ölä bir laf rusça: «Спорт есть та красота, которая спасёт мир». Bu lafları söledi трёхкратный олимпийский чемпион Бувайсар Сайтиев. Он когда выиграл третью Олимпиаду, o bölä laflar söledi. Sport ölä bir gözellik, angısı bütün dünneyi kurtaracek. Da. Siz bilersiniz, bän oturêrım, Evgeniy, da şindi hodullanêrım onun için, ani bizim gagauzlar angı uurlara etiştilär sport tarafından. Nicä sölediniz, açayım büünkü gün telefon dünneyin türlü devletlerinä, söleersin, sizi karşılayaceklar. Nesoy siz tanıttınız bütün dünnedä bizi, gagauzları. Bunun için bir ayırı saa ol. Söleseniz, sizin bakışınıza görä, nicä serbest güreşmedä trener olarak, zamandaşta ne lääzım yapılsın, nicä erindeki kuvetlärlän, ölä dä avtonomiyanın öndercilerinnän, ki regionun genç olannarı taa aktiv türlü sport çeşitlerinä, bu sırada serbest güreşmeyä dä katılsınnar. Evgeniy, siz o kadar yıl zanaatlanêrsınız, birkaç sıra söledim bu programada. Söleseniz, ne lääzım yapılsın, ki ilerlesin bu sport, taa hızlı söleyecez, taa gözäl. Bildirsinnär başka sportçular da bizi, gagauzları, nicä sölediniz, açsınnar telefon dünneyin, söleyecez, herbir devletinä dä, angıları karşılayaceklar sıcak-sıcak. İlk sırada bizdä lääzım, bizdä diil ani lääzım, bizdä vardı. Bizdä vardı çok insannar, ani yardımcı olêrlar bizä. Даже bizdä şindi bu turnuva geçtim, kubok, Komrat kubosunu. Bän kimä dä haberleşmedim, ani deyim, bizim turnuvamız olacek, gelecek çok sportçu, yarışlar, isteerim onnarı, medalistleri isteerim sevindirmää. Yardımcı olasınız deyim, prost olmayacek. Bana yarım laf ta yoktu. Jenya, biz seni bileriz, sän ii sportçusun. O üzdän naş lääzım, ne kadar lääzım, bizdän olacek. O üzdän dä bizim bu turnuvamız bölä kalktı. İnsan çoyu gördü, duydu da isteerlär gelmää taa öbür yıla da. Siz isteersiniz sölemää sponsorlar için, ölä mi? Sponsorlar için, da. Siz раз bu soruşu sordunuz. Ne lääzım? Lääzım, ilk naştan lääzım trenerlerin olsun haberi gözäl götürmää çocuklar, ani onnarda olmasın sakatlık, bir şey. Yani, bu işleri dä lääzım görmää küçüktän, o erleri kaavileştirmää çocuun belisinin, bacaklarının, kolusunun, ensesinin, lääzım adım-adım yapmaa herbir işi. Ani o çıksın te o matlara. Diil ölä, ani çık da güreş tä bak ne yapacan. Bölä dä olêr sakatlık. O üzdän oraya çıkmadan sän lääzım onu ilktän kaavileştiräsin. Nicä ev düzleyim, fundament koyulêr, sora taa hep ölä burada da. Ondan sora insan açan görer, senin işin gider, sän savaşêrsın. O zaman da olêr yardım. Başkasından da, Allah da görer, nicä sän işleersin. Herbir taraftan olêr yardım. Naştan lääzım? Bizä lääzım burada başka biraz zal bizä lääzım, söleyim, sölemää, ani açık-açık, ani biz yakışêr diil sadecä 50 kişi götürelim, biz yakışêr 100 tä kişi yapalım, sportcu, beensinnär sportu. İnsan şindi bölä vakıtta yaşêêr, ani o isteer olsun usloviya, raatlık isteer olsun. Bizim eski, bizim trenerlerimiz, onnar geçirdilär bu zorluu, ani vardı bir küçük zalcaazı da, orada o matlar, angısı kopuk, angısı kopuk, oradan çıkardılar onnar da, oldular da çempion. Biz, bän ne geçirdim, bizdä uje vardı. Başka uje taa eni, eni işlär vardı. Eni Trenajörlär vardı, vardılar. Ama şindi taa da çok eni var işlär. Onun için insan açan geler, isteer, görer başka, televizordan görer, görer başka zallarda, görer oradan da, isteer hep bölä olsun. Ani çocuunu vermää raatlık erä, ani o düşünmesin, ani orada sıcak olsun, orada suuk olmasın, çıkayım trenirovkadan, yıkansın. Ani olsun hepsi dä bu, komfortno olsun ona. Dooru söleersiniz. Bu elbetki problema büünkü günnär. Çünkü er sportçular için lääzım olsun ne kadar taa çok. Nicä sölediniz, 50 kişiyä deyni o kadar küçük bir sportzal, o, deyecez, ani pek küçük er. O uşak, herbir uşak zanaatlansın deyni, üürensin deyni bişey olsa, ne olsa da sport çeşidinä, ona lääzım er olsun, elbetki. Er olsun, hem dä o, ani çıksın oradan da o sabaa genä istesin gelmää orayı. Dooru. Diil ani bir-iki günä gelsin dä desin, bän oradan bunu, bu, o. Var, onnarın da var, biz dä çok dilerim, o beenmedi, всё. Onnarı da lääzım birazcık, как бы, направить, da, doorutmaa. Dur sän, beklä, ta, atlama brakmaa, ili atlama yapmaa başka выбор. Ama ölä. Dooru, bän sanêrım, ani büünkü günnär siz var nasıl danışasınız Gagauziyanın Bakannık Komitetinä, Gagauziyanın Sport Bakannıına, ani sizä lääzım taa büük er, çünkü bu problema var. Nicä bän annadım, büünkü gündä sanêrım, ani onnar lääzım çözsünnär bunu başka uurda. Söläseniz, Mihail, sizin dä bakışınıza görä, ne lääzım yapılsın büünkü günnär, nicä elindeki kuvetlärlän ya da Gagauziyanın öndercilerinnän, ki bu sport çeşidi, serbest güreşmesi, ilerlesin bizdä Gagauziyada? Да, мы должны больше привлекать детей из Гагаузии в этот вид спорта, должны проводить на территории Гагаузии как можно больше спортивных мероприятий, соревнований. У нас в каждом селе проходит соревнования по вольной борьбе, но всё равно какие-то дополнительные мероприятия не помешали, чтобы была огласка больше этому виду спорта, что как можно больше детей приходило, и когда уже есть определённый котёл, то оттуда и появляются чемпионы. Чем больше вот этого напора, накала будет на тренировках, тем лучше наши дети будут уже выступать на международном уровне. Ну и, конечно, спортивные залы. Не просто зал, а это должны быть специализированные залы для борьбы, для бокса, чтоб ребёнок мог комфортно себя чувствовать, и чтоб у него все возможности были, чтоб он рос, чтоб был какой-то подъём, чтоб он далее мог выступать и прославлять нашу Родину. Evgeniy, söläseniz, büünkü günnär neylän zanaatlanêrsınız, neyä hazırlanêrsınız? Şindi bu yıl çeketincä yıl Moldova şampionası lääzım olsun. Oraya hazırlanacez gençlerdä U13 hem dä U15. Hep bu yaşlar, angı bizim oldu, Komrat Kubosu oldu. Bölä dä şindi olacek Moldova şampionu olacek. O yüzden oraya hazırlanacez. Bizdä var beş kişi, ani lääzım birinci er alsınnar. Geçän yıl onnar to üçüncü, to beşinci, ölä yakındık. Ama bu yıl sanêrım, ani uje lääzım versinnär значимый результат. Bu çıkışlar, angıları siz şindi annadêrsınız, bän sanêrım, ani onnar belli olaceklar, çünkü çok vakıt bu işlerä hazırlandınız, hem dä çok yıllar bu uurda çalışêrsınız. Saa olun, benim kolegalarım göstererlär, ani bizim programamız yaklaştı sonuna. Hiç duymadım, nasıl vakıt geçti. Saa olun, taa bir şey söleyecäm, ani buldunuz vakıt da geldiniz, annattınız taa derindän, ne lääzım yapılsın nicä elindeki kuvetlärlän, ölä dä Gagauziyanın öndercilerinnän, ki herbir sport çeşidi, mayaliz serbest güreşmäk avtonomiyamızda ilerlesin. Allah baaşlasın sizä saalık, uzun ömür, hem dä sade ii başarılar sizä. Saygılı siiredicilär hem dä Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir şey isteerim sölemää, ani büün bizdä studiyada bulundular Komrat kasabasının municipal sport okulunun trenerleri Evgeniy Nezyalko hem dä Mihail Karaseni. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmadan kalın GRT kanalında.